Right? Wala. Aim. Yeah. Jump ball between Marzan and Ruplo. Nakakuha nila. Nakakay Marzan. Marzan, dire-direct si Marzan. Short. Ruplo. Putaka. Paka, Domingo. Domingo. Domingo, wala. Rebound ng Dilario. Si Lazaro. Lazaro, ito ang Guantero. Guantero. Wala. Ruplo. Pass to Gaston. Gaston, kumenge. Gaston, dire-direct si Gaston. Wala. Rebound ni Lazaro. Tuesto. Esto, Guantero. Tuesto. Esto. 2 points para Esto. Paka. Ruplo. Ruplo for 3. Ruplo. 3 points. Lazaro. Anino. Last 8 to shoot. Esto to Anino. To Lazaro. Lazaro 2 points. Domingo. Domingo to Ruplo. Traveling violation. Ito to Marzan. Marzan, tumira. Marzan. 3 points. Paka. Paka. To Anino. To Marzan. Resto. Live ball violation. Ball na black. Black. Ruplo. Wala. Rebound di Guantero. Esto. Esto to Candelario. Candelario to Guantero. Guantero wala. Rebound di Ruplo. Ruplo dire-diretso. Ruplo 2 points. Marzan. Marzan 2 points. Domingo. Domingo. Paka. Paka. Pumenge. Paka. Wala. Natapigan. Nakakanino. Nakakanino. Esto to Lazaro. Lazaro. Dire-diretso. Wala. Pass break kay Domingo. Domingo. Libre-libre. Domingo. 2 points. Para kay Domingo. Dilario to Esto. Esto dire-diretso. Nakaunang foul. Jersey number 4. Holding foul. First personal foul. First team foul para kay jersey number 4. Lazaro. To Guantero. To Candelario. Candelario. 2 points para kay Candelario.
Truplo. Tupaka. Last 10 to shoot. Truplo. To Gaston. Gaston to Bege. Gaston. Wala. Last 2 to shoot. Truplo. 24 seconds violation. Esto, dire-diretso si Esto. Esto, 2 points para Esto. Domingo. Domingo. Wala. Rebound B. Esto. Esto, dire-diretso. Pinasa kanino. Pinasa labas. Score natin, 7:30 in favor of Red. Andres. Wala. Goal ng Red Team. Tasaro to Marzan. Marzan, 2 goals para kay Marzan. Wala akong panahon ngayon na gusto. Last minute sumigaw ka naman. May kalaban naman dito. Nakapingan. Marzan na naman. Marzan. Offensive foul para kay Marzan. GC number 7. Para Domingo. Domingo. Wala. Rebound di Para. Wala pa rin. Nakakanino ang bola. Nakay Para. Wala. Guantero. Nasa labas. Dulas, bola. Bayo pa bombahan. Taka. Truplo. Lupin Ribe. Esto. Last 3 minutes and 30 seconds. To Candelario. To Guantero. Wala. Rebound di Baka. Baka to Ruplo. Nagkakaw ng bola. Guantero ngayon. Guantero. To Marzal. To Bene. To Esto. Malakas. Rebound di Baka. To Ruplo. Ruplo, wala. Candelario, dire-diretso. Wala. Ruplo. Pinoiste. Ruplo. 2 points para kay Ruplo. Esto, tumira. Wala. Boss, tuyo na ba yung bola? Tuyo na. Three seconds violation. Rice pala. Kuha ka na hit dyan para mabilis matuyo.
Esto. Traveling violation. Tatagong mag-silent ka na. Ingin ng cellphone mo. Gamba. Yan, katawa yung bola palitan ha. Gaston, 2 points. Lazaro, bigot. Lazaro wala, sa kanya pa rin ang rebound. Nakakanino ang rebound ng Ibantero. Paka, dumugot. Paka, 2 points para kay Paka. Pako sa 15. Last 1 minute. Esto. Si Lazaro. Ano basket down para kay Lazaro. Foul red. Foul jersey number 4, pushing foul. Jersey number 4, second personal foul, 17 foul. Wala ba kasing ano yan? Bomba dyan? Oh. Pasok. Ang minus. Nice! Pa, 2 points. Last 25 seconds. Ruplo, ako sa mga si Ruplo. Nakita ka. Diba? To Gaston. Gaston, 2 points para kay Gaston. Last 7 seconds. Ibantero. Ibantero. And the first quarter. Score natin, 17-18. Labangan ang mga nakapula. Baka madis tayo pupunod. Para Domingo. Domingo, bigot. Nakakanino ang bola. Nakay Domingo pa rin. Domingo. 2 balls in cage favor. Larong na ang block. Lazaro. Lazaro, Tucanino, Tucandelario, Tuguantero. Puesto. Wala. Pinasa kay Ruplo. Ruplo, talaga si Ruplo. Wala pa. Wala basket ground. Para kay Ruplo. Foul jersey number 2. 1 shot. Jersey number 2, first personal foul, first team foul. Supply ang bonus throw ni Ruplo. Esto na sunod si Esto. Si Lazaro. Lazaro to Candelario. Candelario bumili. Agarap ng papasahan. Last time to shoot. Nakay pa ngayon.
Para sa tumahan, Nesto. Nesto. Eso, to Lazaro. Lazaro, bumabarang si Lazaro. Nesto. Ruplo. Domingo. Last 10 to shoot. Domingo, bumarang ako na si Domingo. Domingo, wala. Esto, dire-diretso. Esto, wala pa rin. Ako ni Guantero. Guantero, pass to Candelario. Candelario, 2 points. Ganda. Paa. Nasundutan na kay Domingo. Last 10 to shoot. Domingo. To Paa. Paa, wala. Nakarino ngayon na kay Lazaro. Binalibag na lang kung kanino. Ball ng block. Ruplo. Ruplo, to Paka. Paka, tumira tres, wala. To Guantero. To Lazaro. Traveling violation. Domingo. Domingo, dire-diretso Domingo na over foul. Linis na Nabasket linis. foul para kay Domingo. Foul jersey number 12. Jersey number 12, first personal foul, second team foul. Supply, ang una. Lazaro, si Guantero, Guantero, libreng-libre si Guantero. Wala. Naka-riplo ngayon. Rupla, dire-diretso si Rupla. Rupla, 2 points para kay Rupla. Esto, wala. Domingo, ay, Paka. Paka, dire-diretso. Wala. Esto. Esto, wala pa rin. Rebound Domingo. Pinulak. Inusog lang. Si Domingo. Domingo, binaba kay Gaston. Gaston, 2 points para kay Nice Gaston. pass. Guantero. Esto. To Guantero, to Candelario. To Candelario, wala. Binalik kay Candelario. Just 5 to shoot. Esto. Tumira ng 3, wala. Rebound di Guantero. To Candelario. Candelario, the body shot. 2 points para Candelario. Domingo, to Domingo. Domingo, bumara ko na. Domingo, 2 points para kay Domingo. Uy, lalim. Paka. To Tama, Procuna.
Guantero. Si Lazaro. Lazaro, tumira ng 3. Wala, rebound ni Marzan. Marzan, last 10 to shoot. Esto. Wala. Rebound Dino. Ball ng black team. Guantero to Lazaro. Candelario dire-diretso. Candelario. 2 points para Candelario. Last 10 to shoot. Rupla, libre. Wala. Rebound di Domingo with the power move. Domingo. 2 points para Domingo. Meron dito. Lazaro. Marzan to Arino. Wala, rebound di Ruplo. Nagkamadali si Ruplo. Libre. Nasobrahan sa bilis. Para kay Mr. Ruplo. Last 7 to shoot. Last 5 to shoot. Domingo, diniskarte si Domingo. Wala. Rebound ni Marzan. Marzan to Guantero to Candelario. Ganda. Lazaro, 2 points para kay Lazaro. Rupla. Esto. Pinasa kay Lazaro. Wala, rebound ni Guantero. Candelario, tumira ng 3. Wala. Rebound ni Lazaro, 2 points. Score natin 23-31. Last 2 minutes and 6 seconds. Ruplo. Bola ng red team. Last 2 minutes. Candelario. Guantero to Lazaro. Wala. Ruplo. To kanino? Dulion. Wala. Pinapigil Candelario. Si Guantero ngayon. Guantero, dire-diretso. Guantero. 2 points para Guantero. Mambunta. Score natin, deadlock. Ruplo, takbo sa move. Nakasintutan. Pinasa kay Lazaro, libre. Malakas. Same ball. Lazaro out, Guantero in. Domingo out. Bola. Gustoni. Kaya ayaw sumbong ba? May basahan ka naman pala yung tatabi. Tuwalya niya yun. Tapos ko naman nabisama ko sa monitor mo. Marzan to Guantero, to Candelario, libre. Wala. Rebound ni Marzan pumili. Marzan tira. Wala. Nakakarino ang bola na kay Guantero. Guantero nakakalit. Foul jersey number 10. 2 shots para kay jersey number 14.
First personal foul, first team foul. 2 shots para Guantero. Pasok ang una ni Guantero. Pasok pa rin ang pangalawa. Labang na ng dalawang purok uno. Ruplo. Number 9. Number 9, blocking foul. Lolo. Sablay ang ulo ni Gaston. Sablay pa rin ang pangalawa. Guantero. Candelario. Guantero pumili. Pinasa kay Candelario. Libre. Nabot. Traveling violation. Last 38 seconds. Guantero. Sumarsad. Guantero. Wala. Rebound dino. Ni Gaston. Nagkabong buwan yung dalawa. Ruplo. Last 23 seconds. Guantero. 2 points para kay Guantero. Nakanino. Last 5 seconds. Tilion. Wala. Ball ng black team. Change guard. to Ruplo. Ruplo pinege. Ruplo. Wala. To Domingo. Domingo. Sinabibu. 2 points para kay Domingo. Guantero to Guantero. Guantero pinege. Guantero with a bullet. Now on a foul. 2 shots. Foul jersey number 10. Jersey number 10, second personal foul, first team foul. Para jersey number 10. Big rebound para kay Gaston. Gaston to Ruplo. Ruplo, side step move. Ruplo. 2 points para Ruplo. Jersey number 2, hand check. Second personal foul para kay jersey number 2 with first team foul. Number 12. Jersey number 12 foul. Esto in. Score natin deadlock. Paka di diskarte. Paka to Ruplo. Ruplo pumeke. Ruplo wala. Rebound to Domingo. Domingo. 2 points para Domingo. Talagang may pinagpunahan si Bon. Lazaro. Wala. Rebound dino. Nakakamino ngayon. Hindi, nakatayo lang. Paka Domingo. Domingo, nakacheck si Guantero.
Montero, pinasa kanino sa labas. Bola ng red. Ay, black pala. Kung ako yan, papupwestuhin ko lagi dun yun. Utang, oh. Wala ka kaya. Oo ah. Domingo ngayon. Domingo na ako ng para na basket down para Domingo. Alam mo ba si Kernel? Paul goes in number 9. Si Kernel Hari. Oo, ang tito nila. Mas malaki pa dyan yun. Kaya sentro ng poblasyon yun natin eh. Pasok ang bonus throw para Domingo. Montero. So Esto, libre. Esto wala. Nahirapan ang kumambo. Alam pang gamitin yung katawan, alam. Dinudusog lang eh. Nasarap to Montero. Montero, the floater shot. Wala. Rebound ni Gaston. Gaston to kanino. Nakanino yan. Turuplo. Suplo na check. Baba eh. Baba. Montero. Esto, derecho. Esto. 2 points para Esto. Now. Suplo. Domingo. Libre. Nice. 2 points para Domingo. Esto. Tunanino. Nakay Montero, nagawan. Montero, crossover move. Montero pa rin. Montero pa rin. To kanino? To Esto. 2 points para Esto. Baka, last 10 to shoot. Baka, Domingo. Kay Esto. Esto, derecho. Wala, rebound Montero. Nasundutan pa. Bola na blocking. Nasundutan naman. Montero. 2 balls strong. Montero, derecho. Wala. Paul Josie number 77. Esto out, Marzan in. Para isa na lang. Meron. Ito ba? Marzan, to Montero, to Marzan Bumaranga, libre, wala, Marzan pa rin, Marzan, 3 points para Marzan, score natin, deadlock again, Suplo, Domingo, nakakuha ng preno, nakakuha ng foul, 2 shots, foul jersey number 6, blind foul. Kain lahat.
Kung ganyan ang laro mo po. Tapos nakuha pa niya yung laki. Ano. Buhay pa sana yung Munoz. Sa-play pa rin. Same ball. Last 14 to shoot. Ayan na, pasa mo na dyan. Traveling violation. Oo ah. Guantero. Guantero. 2 points para Guantero. Saka. Ruplo. Ruplo bumigit. Ruplo. Natapalan si Ruplo. Binalipan ni Lazaro. Kakanino. Ginugda pa. To Guantero. Guantero trap basket. Kanino. Kanino. Kakanino. Kakamarsan. Kakanino ulit. Kakanino pa rin bola. Castel to shoot. Kakanino. Guantero. 2 points para Guantero. Walang apat ang Team Red. Gaston, bumarang si Gaston. Nakakuha ng foul. Report lang, magre-report lang. Okay. Foul jersey number 7. Saprep. Domingo, out. Domingo out, Domingo in. Ruplo out. Ruplo out, para in. Jersey number 7, second personal foul for team foul. Big rebound para kay Ruplo. Wala, nakakanino ang rebound na kay Guerrero. To Lazaro. Lazaro to Guantero. Guantero, crossover move. Guantero! Guantero, 2 points. Domingo, babaraan na si Domingo. Nakakuha ng foul. Foul jersey number 0. Pushing foul. First personal foul. It's a penalty situation, right? Big rebound para kay Ruplo. To Gaston. Gaston lumingot. Gaston. Nakakanino. Kay Guantero. Guantero. Nakakuha ng foul. Foul person number 4. Person number 4. Third personal foul. Third team foul para sa Team Black. Mga umulan, anak ng po. Guerrero, to Marzan, to Lazaro. Lazaro. Marzan. Marzan, wala. Ito si Guantero. Last 10 to shoot. Guantero, to Guantero. Guantero na siya to Lazaro. Nakakuha ko ng foul na basket point. Foul jersey number 4. Jersey number 4. Running for 5 fouls. Nagkaroon sa kanila. Hindi ko kasi tatlo pala yung foul ko eh. Third kanina nung nagkaroon sa kanina. Dito kanina nagkaroon sa kanina.
Warning pa lang po, warning pa lang si Gaston. Noy, pasok po! Pasok ang bonus throw para kay Lazaro. Rutlo. To Gaston. Gaston. Nakakalitangan. Pa Domingo. Domingo. 2 points para kay Domingo. Guerrero wala. Same ball. Last 30 to shoot. Ruplo. Nakagawa ball kay Ruplo. Ruplo. Wala. Paka. Paka. 2 points. Guantero to Guantero. Guantero to Marzan. Marzan wala. Dito di Paka. Pinasa kay Ruplo. Ruplo na naman. Wala. Rebound niya pa rin. Ruplo. Wala pa rin. To Guantero. Lazaro. Basa bola, basa bola. Lazaro. Guerrero. Esto. Candelario. Tunas, bola. Basa. Saglit lang naman. Matutuyo din yan. Paka. Ruplo. Ruplo. 3 points para Ruplo. Dalawa na lang ang kalamangan ng Team Red. Guantero to Marzan. To Candelario. Candelario pumeke to Guantero. To Esto. Esto pumeke. Esto libre. Esto. 3 points para Esto. Last 25 seconds. Domingo. Domingo. Nakakuha ng foul. And 2 shots. Foul jersey number 12. Ay, number 7. Jersey number 7. Third personal foul penalty. Strike. Sablay ang unang Domingo. Guantero. Candelario. Candelario. Wala. Rebound di Guantero. Guantero. Last 5 seconds. In the third part. Yan.
Lazaro, Pangdilario, to Guantero, libre, wala, rebound nyo, tara kay Esto, to Lazaro, 2 points para kay Lazaro. Ruplo, to Gaston. Gaston, nagkapigan, kay Marzal, Esto naman. Esto, Guantero, to Marzal, diretso, wala, rebound pa din. Last 10 to shoot, Guantero, wala pa din. Nakakiruplo ngayon, nakasintutan. Last 10 to shoot, Guantero, to Candelario, wala pa rin. Domingo, pass to Papa. Domingo, 2 points para Domingo. Lazaro di diskarte, pinasa kay Esto bumili. Candelario to Lazaro tumira ng press, wala ni Mike. Brown out yung mic. Ganda. Ay. Paka. Anong bater niya? 0. Lakas naman sa baterya. Anspo. 2 free throw. 2 ball possession. Last ball possession po. No. Lazaro. Marzal. To Lazaro, di diskarte. Pinasa kanino. Nakakadumito. Pinasa kay Ruplo. To Paka umikot pa rin. Ruplo ngayon. Ruplo, side step move. Ruplo, wala. Marzal. Ganda ang pasa. Marzal, 2 points para Marzal. Gaston, Domingo, 2 points para Domingo. Lazaro, crossover mo si Espin, wala. Just number 9, third personal foul, second team foul. Time out, goal game. Ruplo, nakasuntutan na naman.
Nakakanino ang bola ngayon na kay Gaston. Gaston! Gaston! 2 balls para kay Gaston. Lazaro, Marzan. Marzan, wala. Move. Saka. Saka Domingo. Domingo, 2 balls para kay Domingo. Guantero, last 10 to shoot, Esto. Wala, rebound Domingo. Domingo. Last 5 minutes and 50 seconds. Guantero. Mukhang madadali ah. Guantero to Lazaro. Guantero, pumili. To Esto. Esto, 2 balls para Esto. Buklo, to Gaston. Gaston, nakasintitan. Last 10 to shoot. Nakasintitan. Gaston! 2 balls para Gaston. Alley-oop nun. Score natin, 61-64 in favor of Red. Last 5 minutes. Guantero to Esto. Esto, dire-diretso sa Esto. Wala. Pinasa kay Gaston. 2 versus 1. Gaston. Foul, jersey number 2. Jersey number 2, third personal foul. 13 fouls. Sablay ang mula ni Gaston. Bola ng rugby. Guantero, nasubukan, nakakaipakan na ngayon, Baka, Ruplo, Ruplo, 2 balls para Ruplo. Sabog lang tayo. Lazaro, Domingo, 3. Wala, rebound Domingo. Buha pa atras. Ay, sub daw. Domingo, 2 balls para Domingo. Change table, lamang na ang block. Dominant player. 65-64 ang ating score. Last 10 to shoot. Guantero. To Esto. Esto, 2 points para Esto. Saka. Baba. Esto. Timeout. Player 2. Last 3 minutes and 22 seconds. Score natin 65-66 in favor of Red. Tataboy, babalik ko na lang sa'yo pagkatawag na.
Gaston! 2 points para Gaston. Makakadaan talaga sir. Ang laki ng harang niya eh. Guantero. Si Lazaro. Lazaro to Guantero. Nag-crossover move, plus 5 to shoot. To Hanino. To Guantero. Guantero! 3 points para Guantero. Big string yun eh. Domingo. Domingo. Despin. It's not pass. Para Hanino. Nakay Domingo naman. Wala. Lazaro. Foul person number 0. Offensive foul. Third personal foul para jersey number 0. Warning for penalty ang Team Red. Domingo. Domingo, spin move. Foul person number 0. Penalty. Jersey number 0, warning for 5 fouls. Sabo, yung cellphone mo. Yung ba yung asawa niya? Mahanap pa ng pambili ng ulam. Baka naman emergency yan. Kalaki eh oh. Free ball. Lakas mo naman. Domingo. To Gaston. Gaston to Ruplo. Ruplo. Wala bulat. Jay. Wala. Rebound. Domingo pa rin. Wala ng red. Guantero. Last 2 minutes. Guantero. Sumarzan. Ito Esto. Esto. Wala. Sa kanya pa lang rebound. Esto. 2 points para Esto. Domingo. Gaston. Gaston ang basketball para Gaston. Welcome mo sila sa graduate ko. Welcome sila sa. Foul jersey number 0. Jersey number 0. Rodway para jersey number 0. Guantero, Tumarsan. Ito ka tayo Ariel. Last 10 to shoot. Esto. Foul jersey number 14. Blind foul. Jersey number 14. Personal foul. 17 foul. Last 8 to shoot.
Candelario, wala. Wala din rebound para kay Domingo. Domingo to Gaston. Gaston, nabitawan ng bola. Last 1 minute and 10 seconds. Guantero. Layo, para malibre. Sige, kayo, para malibre. Last 1 minute. Balik. Si Guantero, last 10 to shoot. Guantero, taparan. Last 7 to shoot. Oh, 7 seconds ha. Last 7 to shoot. Lapit mo, no? Ay, kamay ha. Talon mo. Pasok mo. Ritmo. Wala. Oh. Nice. Esto, diretso. Wala na kanina na bola. Nakaroon din. Pinaplado Domingo, libre. Pakawalan foul. Foul jersey number 9. Jersey number 9. Warning for 5 fouls. Jersey number 9. $29.5, 69-71. Hindi ba kayo mag-time out pag nasot? Pwede kang time out pag nasot, ano? Sab na lang po. So, ang una ni Domingo. 29.5. Pumasok pangalawa, Idol. Idol, pag pumasok yung pangalawa, sab na. 70-71 all pag na-shoot. Sabret. Sinayo. Candelario at Marsalin. Overtime wala. Score natin deadlock. Last 29.5 seconds. Esto. Guantero. Usang ball. Diyan na. Nahuli. Nahuli. Domingo! Nakakabalik tayo sa Domingo. Last 4 seconds. Oh, di ba kami nag-ibon? 4.9 all 71. Time out kayo. Pag na-shoot, automatic time out. Hindi, dalawa yan eh, ano? Dalawa. Pag na-shoot yung pangalawa, automatic. Time out. Ay, doon sinabi na yung count. Konting. 4.9 all 71. Patay. Ay, umahon na. Umahon. Ang sama, maipalo up ng tatay niya. Ayun na nga. Hindi na siyang Counted. Rebound ang block. Bakit ko kasi nabakir? Bola ng block, bola ng block. Tingnan na buzzer na big block. Ano nga ka panalo na. Panalo na sana. Bigay mo na. Bigay mo na. Domingo! Tila power move! Domingo! Wala! Overtime! May time out pa kami, ano kami?
Oo, may timeout tuloy yan. May time out namin. Dalawa. Isa na lang. Dalawa ano. Ruplo. To Gaston. Ruplo. Ruplo, wala. Domingo. Domingo pa rin. Ito kanino. Gaston. Nakakain kanino. Nakakain. Domingo. Domingo. Domingo nakakula. Foul. Buhat eh, no? Foul person number 17. Holding foul. Wala ang una. Bola ng red. Tulong sa rin na. Candelaria. Wala. Rebound ni Gaston. Baba. Gaston to Domingo. Domingo to Gaston. Gaston, dire-diretso. Gaston. Defense para Gaston. Kanino? Champion. Bola ng red. Candelario. To Marsan. Marsan. Last 10 to shoot. Buantero. Buantero didiscard with a crossover move. To Marsan. Marsan wala. Big rebound para kay Domingo. Pinipig na kay Gaston. Gaston. Wala pa rin kay Ruplo. Ruplo. Defense para kay Ruplo. Sige, spot nyo na lang. Esto. Wala. Rebound to Domingo. To Gaston. Sige, arkin mo na. To Ruplo. Ruplo. Bigay. Bagay. Foul person number 7. Person number 7. Warning for 5 fouls. Kuha na to. Penalty. Kuha na. Sab. Candelario out. Candelario in. Supply ang una. Pagod Mr. na. Domingo. Supply para ng pangalawa. Kay Marsan. To Buantero. Wala. Ano ba di Ruplo? Ruplo. Ruplo to Gaston. Gaston to Ruplo. Ruplo. Defense para kay Ruplo. Buantero. Libre si Buantero. Buantero. Defense para kay Buantero. Tap Domingo to Gaston. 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 2 points para kay Gaston. Grab mo pa. Buantero. Last 10 to shoot. Buantero. To Buantero. To Buantero. Buantero to the press. Wala. Rebound person number 10. Pinalo up. Gaston.
na yung trophy. Guantero, tu kanino? Candelario. Guantero, last episode. Candelario. Wala pa. Rebound dito. Domingo. Rebound. Foul. Jersey number 7. Rodwin. May trophy, ano? Sure na yan. Sure na yan. Yes, man, bigyan ko tanis. Naiinis ako sa inyo. Pinili ko perfect. Well, Angels. Bounce, pero po sumali. Ha? Oo, yun lang. Esto, wala ka. Tupa ka. Si Gaston. Gaston, si Domingo. Domingo. Wala pa rin. Kanino na kay Guantero. Guantero. Kanino yun. Kanino. Guantero. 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 Foul jersey number 77. Bonus throw. Kasi kayo marunong mag-control ng bola eh. Pasok. Ubos oras. Oh. Domingo. Offensive foul para Domingo. Jersey number 14. Third personal foul para jersey number 14. Last 50 seconds. Overtime pa to. Candelario. Guantero. Candelario. Same ball. Tapilok eh. Tapilok. Oh, natapakay pa eh. Tapakan. Oh, pero siya lang ang may ano, nakatayo lang si Bon eh. Last 15 to shoot. 40.8 seconds. 79-77. Nakakanino ka na bola. Nakakaniplo. Ruplo. Tugaston. Foul jersey number 17. Holding foul. Pag masupre yung pangalawa na tama to. Pasok na to. Nako. Follow up. Ay, naunahan. Bigay ball para ng Candelario. Guantero. 4v2. To Guantero. Ball! Big block! Nakakanino ka na bola. Ruplo. Nice! Foul jersey number. Big block yun na ano. Foul jersey number 2. Jersey number 2, 1 for 5 fouls. Sablay ang ulo ni Ruplo. Sablay una.
Sablay pa rin. Ayun na. Big rebound pa rin. Domingo. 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 Wala. Domingo pa rin. Wala pa rin. Domingo pa rin. Ubus na yung oras dun eh. Uspal red. Foul jersey number 12. Simple ang una. 6.5 seconds. Rebound! Rebound! Dahil Guerrero! Montero! And the champion, Josu Rosingo. Katagal.